Kāore te Rōpū Torangapū Māori i te rata ki te uara o te pūtea pāpāho kua tukuna ki a rātou mō te kōwhiringa pōti o tēnei tau. He ai ki te toihau o te Rōpū Torangapū Māori, e mea ana rātou ki te whakatakoto tono whakahē. I mau ake a Pem Bird me ngā māngai o te Kōmihana Pōti i a Jasmine Pearson i te rangi nei. Kei te pukuriri te Perehetīni o te Pāti Māori. Anei ko te tangata whenua tēnei. Mātou. Kahe rawa tērā i roto i ōna whiriwhiritanga. Karekau rawa atu nei. Na koirā i pōuri ai. Kua tapahia ngā pūtea pāho mā te 90 mano tāra, mai i te tau pōti kua taha. Nō reira, e whai whakaaro ana pea ki te tuku i tēnei take ki te Taraipiunara o Waitangi. Koira tētahi whakaaro tino pārekareka rawa atu, kai reira tērā huarahi. Ko te whakapae ko te reo Māori hoki tētahi wāhanga kāore i arohia ake e te Kōmihana. E rua ngā reo o te Pāti Māori hai reo whakapāpāho mōna, ōna whakatairanga mō te pōti tū mai nei. Reo Pākehā, reo Māori. Kai hea rawa a reo Māori i roto i te whakaaro o te Komihana nāna te ritenga mō te tohatoha. He rite tā te Pāti Māori pūtea i tā te rōpū act, heoi ko te whakahē, he whānui ake ngā rohe Māori, ērā kai te whāia e te Pāti Māori i ngā rohe kai te tirohia e act. Kei te whakarite mātou ki a act, engari mō tēnā. Heoi, he pai ake te iti i te kore. Kāore a Hone Harawira e whiwhi pūtea, nō te mea kāore ia i tuku i tana tono. E ai ki te tāpaetanga kōrero a te Pāti Māori, me whai whakaaro hoki te Kōmihana ki a Whakaata Māori, kaua anake ki te reo tātaki o Aotearoa me te reo irirangi o Aotearoa. Kāore te Kōmihana i hiahia ki te whakautu i ā mātau pātai. Ko tā rātau noa, kei te hāngai ā rātau whakataunga ki te ture pāho. Jasmine Pearson, Te Karere.